20. I yimeqqranen n yicennayen, ahellil n Dawed, yeqqar: Ad k-id-iqbel Umeɣlal di lweqt n ccedda. Isem n Yillu n Yeɛqub ad d-iḥareb fell-ak. Seg uxxam-is imqeddes ad k-d-iceggeɛ lemɛawna. Si Siyun ad d-iḥareb fell-ak. Ad d-immekti lewɛad-ik merra. Ad d-iqbel iseflawen-ik yerɣan. Ad k-d-ifk ayen yettmenni wul-ik. Ad k-issiweḍ ɣer lmerɣub-ik. Nettiẓẓif si lferḥ ɣef ddemma n leslak-ik. Nreffed tiɛlamin s yisem n Yillu-nneɣ. Ameɣlal ad d-iqbel ayen akk i s-tessutureḍ. Tura ẓriɣ-t. Ameɣlal ittsellik lmasiḥ-is. Ittarra-yas-d awal seg igenwan, seg uxxam-is imqeddes. Ittsellik-it uyeffus-is anezmar. Kra ttkalen ɣef ikerrusen-nsen, wiyaḍ ɣef iɛawdiwen-nsen, ma d nekkni nettendeh s yisem n Umeɣlal, Illu-nneɣ. Nutni ttemderkalen, ɣellin, ma d nekkni nbedd yerna neǧhed. Ay Ameɣlal, sellek agellid, ad ɣ-d-yerr awal mi ara nɛeggeḍ ɣur-s. Amin.